Buphakringui ma pore ang tongnai khoroksa seraino simna tomokarikni MDC boram gunang Rabindra Deorma bini sakni rangbai boti klarika ekep English medium school bos haiknarika bisani bagai je nangmani bebano kalamakya haipano phanai bisin bagai bo je buma sukje sak ang subani hini saka MDC Rabindra Deorma Sungtini chini mo English medium school oro chini takuk song bishes kai tiprasa amsayo kereng jaga borok komahai ke English medium school khulogui tongo ga ogana nino kaisa chini takuk bini mainly bini nok hingkai bini bufani nok hingkai o burimani bati phoriksora bonga chini anti drugs committee ni otro elakani nini lepunga gamsa kapra badi phoriksora ba yango joiramudi lemusora mo amsayo bo jara mo haikai bithi chai tongnai no muthangna thangtani bini birat obodan tong বাইরে ভাই বন বরক নাইমালিয়া নরগো যেমন গয়া সরিনো যেরকম বুথার মানি হাই বন বহাই কেন বাইক অ্যাক্সিডেন্ট বাথাগ্রি ওই বাইক রংনা অ্যাক্সিডেন্ট হাইকে খ্লাইরি ওই বিনি সাকাও টর্চার খ্লাইयै বন বুথার জাখা গে বিনি খরকসা সুক বিনি বুসাजुक दङ আই সাদা খামু আই সাদা বর্মা হ্যাঁ ব বিনি ফ্যামিলি চলি yang দখা yang pornani kheba boyos sungui tongkha engai ojorao sungkhnaka chini ang thanai prai near about 7 months ni sekang ang school phaithangjak school khub kaham kai choli tongo moam cheyo prai tabubo kabangma phatani bor phurungui tongo kai oroni chini o anti drugs committee rong no bor ano sakasar mohai ekta family bongia subai jamanno engai tini bona pre nursery wo yakho nursery wo borti tinoro khlairikha o burimano tini bono ang ek bochor ni bage janang mani fees klang thangka ang next year bang haike rinai buma jotokhon porjonto self support ni sak porjonto ang bono subana hane ang tini kogrijak ang kogrinai mane kogrikha ga obono borti khaina bage no jung tini oro chini o amchani chini jara dofani samungtang tongnai chini warriors rok borok jung thanja khlaiयै jung aro chini buri rokbo sigla bolor rokbo tai bebak no jung aro phailajak onaki 1 month simda naijak owa ko ek bochor simda naijak nai tai ek bochor ya bisi burum naijak nai bini family no family bolte ochraini joto bini private theke sengai bini joto kisu jung ekdom at a time jung advance mane ekloge riru haiji ekloge rija bochor suktini owa hitini je khamno school lo mane school ni bisingte kono juba sorok manka school ni bisingte borok 50% price sung subakha abo belaika hambai chini authority school ni authority no ga orni kisu jung jalok tongo tui rok thingmoto maya oborno jung edicha hapangni chubana ni bagai bo ang wan soka orni local chini md survey salainai chini jototuko chini shokti mane jung jototuko mansak chini jurisdiction je power to mane o power na jung utilize khai jung oro kisa misa subanani tui rok phanan bagai jung wan solai tongo election ni je process paimani pore no jung oro kaisa tui ni byabsa khair jangnai okay hambai